Hola, bienvenido al espacio Juan Enrique. Si quieres saber cómo hice este robot con dos pinzas de colgar ropa, quédese para verlo. Para hacer un robot precisaremos dos pinzas de colgar ropa y este alambre. Desarmamos de esta manera. Los resortes los vamos a usar más adelante. Vamos a formar las piernas y los brazos. Y el cuerpo de esta manera. Así vendría a quedar. A los brazos le vamos a cortar por esta línea. Vamos a usar un cuchillo o una sierra. Una vez cortado, así nos tiene que quedar. Los brazos irían de esta manera. Los dos trozos que sobraron irán a ser los pies. Vamos a perforar con un cautín. Este soporte para cautín se lo voy a dejar por acá arriba, es otra de mis manualidades. Un poquito más abajo de donde cortamos le vamos a hacer el orificio, a los dos igual. Vamos a buscar la forma del cuerpo. Una vez que la tengamos, vamos a tomar para hacer el huequito o el orificio en su hombro. Por acá sería. Tomamos una pistola de silicona y vamos a pegar de esta manera. Vamos a usar el primer resorte que sacamos, lo vamos a colocar en el medio, de esta manera. Vamos a aplicar silicona y colocamos el resorte. Dejamos unos minutos hasta que seque la silicona. Una vez seco ya podemos pasar al próximo paso. Le colocamos el alambre y los dos brazos. Vamos a doblar y cortar lo que nos sobra del alambre. Y así nos tiene que quedar. Vamos a aplicar silicona donde sale el alambre.
Dejamos secar unos minutos. Una vez seco, podemos pasar al siguiente paso. El otro resorte es este. Le doblé la punta, le corté una de las patitas y así nos quedó. Lo vamos a colocar acá. Le aplicamos silicona en su centro. Dejamos secar unos minutos. Una vez seco, pasamos al último paso. Los pedacitos que sacamos, que fueron estos dos, lo vamos a dar vuelta y le vamos a aplicar silicona por acá. Aplicamos silicona por acá también. Colocamos el robot a presión. Lo dejamos secar por unos minutos. Ya tenemos listo el robot. Como ven, es una buena forma de hacer juguetes de la forma más barata. Vean también estos videos, compartan y hasta la próxima.